anak kamu batuk, nggak boleh makan es krim. Es krim buah naga ini solusinya. Enaknya es krim. Raisa, kamu kan nggak boleh makan es krim. Kamu lagi batuk. Sini kasih mama es krimnya. Gak mau, ini kan enak. Tapi dek, kamu kan lagi batuk. Nah, sini mama ganti aja es krimnya sama yang baru. Itu kasih mama, sini. Yaudah deh. Ya udah, kamu tunggu sini sebentar ya. Ini deh, es krim buah naga Dede udah jadi. Es krimnya nggak bikin batuk loh. Ini buat Dede. Wow. Mantap.